Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Sekulahillah pada malam ini Allah mengizinkan kita untuk bertemu pada Masjid Muhammad di Simpang 3 Sungai Dua Blok B. Kami baru sekali ini berkunjung ke masjid ini, walaupun kadang-kadang lewat, tapi setelah melihat perkembangan tadi, alhamdulillah alamin. Mudah-mudahan hamba Allah kita juga bisa meniru dari donatur putra daerah kita yang Allah gerakkan hatinya untuk membangun masjid seperti ini. Malah sudah ada TK-nya, ke SD-nya, selanjutnya mudah-mudahan ini contoh bagi kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang terhormat pengurus Masjid Muhammad Ananda Eri MM, mantan anggota DPRD Dermasraya, insyaallah juga akan calon nanti anggota DPRD periode 2024-2029. Doakan amin ya rabbal alamin. Meskipun dapurnya bukan dapur di sini ya, tapi doa itu lebih daripada memilih dengan tangan kemudian berdoa, kita doa lebih kencang. Ada hadis mengenai itu. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa itu senjata bagi orang mukmin. Berarti walaupun dengan doa, tapi Allah akan memperkenankan. Dan kalau beliau diperkenankan Allah, nanti tentu banyak dampak ke masyarakat kita. Masuk masjid ini sendiri, beliau ketuanya. Tentu maklum kita ya, kalau seandainya terpilih. Kemudian yang terhormat seluruh jamaah, baik bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin sekitar Blok B, dari Sungai Dua, mungkin juga dari Kota Padang. Lihat kami Haji Judin dengan kawan, ibu-ibu juga ada tadi. Mudah-mudahan kehadiran malam ini membawa rahmat dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wagilah judulnya ya. Judulnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contoh teladan sepanjang zaman sampai hari kiamat. Lah mati awak cucu-cucu mungkinlah meninggal loh, sampai ke cici-cici sekian generasi tetap ajaran Muhammad aktual. Masa hari ini aktual, tetap digunakan, dimanfaatkan sampai hari kiamat. Bukan sampai akhir umur awak, sampai hari kiamat. Itu judulnya ya. Pertama diuraikan lebih dulu mengenai Muhammad. Nama masjid Muhammad. Muhammad itu bahasa Arab. Tadi mau tanya, jadi orang tua dari yang berwakaf ini namanya Muhammad ya. Muhammad. Paslah namanya Muhammad. Masjid Muhammad. Malam ini memperingati hari lahir Nabi Muhammad. Muhammad itu bahasa Arab, maknanya orang yang sering dipuji. Sering-sering dipuji, kebesawanya acok-acok dipuji, kodok-kodok dipuji. Kalau kodok dewak kan ada lonceng dah. Kalau kodok Indonesia itu lonceng. Wah, kodok kan sering. Itu namanya Muhammad. Nabi Muhammad SAW dia nama Muhammad ketika Aminah masih dalam kandungan. Baca nanti kitab Al-Barzanji. Iza wada'tihi fasammihi Muhammad. Bila anakmu lahir nanti, hai Siti Aminah, berilah nama anak tu Muhammad. Lalu lahirlah anaknya, lah dipesan namanya tak Muhammad. Sering-sering dipuji. Kalau tidak sering dipuji, sekali-sekali dipuji, sekali tidak, namanya bukan Muhammad, Mahmud.
Dia gitu ada nama Mahmud enggak Mahmud dah. Dipuji apa namanya? Jadi kalau tidak sering dipuji tapi ada dipuji baiknya itu namanya Mahmud. Tapi tidak lupa setiap hari itu namanya Muhammad. Minimal surah awak macam Nabi Muhammad setiap hari minimal mana lebih dari 20 kali. Sudah berduduk baca sadat maduk kiblat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah ladurul Nabi Muhammad. Baru tambah doa Allahumma ja'al minat tawabin. Lah sembahyang beko tahiyat Muhammad lah. Hafiz seluruhnya. Apalagi tambah dengan selawat tadi Muhammad tetap dibaca namanya. Itu sampai hari kiamat. Lebih banyak macam nama Nabi Muhammad daripada macam nama-nama lain. Itu muka ada ayatnya warafa'na laka zikrak. Kami tinggikan sebutan namamu ya Muhammad sampai hari kiamat. Tak lupa-lupa. Kini umat Islam di dunia ko hampir seperempat. Dari 7 miliar penduduk dunia, hampir seperampatnya orang Islam. Membaca nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Amerika lah banyak masjid. Di Australia ada yo. Jadi negara-negara sekuler pun sekarang dah banyak nama masuk Islam. Lah sadar inyo. Lah punya agama, Kristen lah, Hindu lah, Buddha lah, kira dak yo rek. Dah dapat Tuhan dak nyo rek. Nya menjadi Tuhan. Kok gambar orang nan dia sembah atau di Jepang kok disembah apa? Kobau, Jawi. Ya pokoknya binatang sembahnya agama Sinto. Ada berhala, ada patung dibuatnya, akhirnya ada yang sadar masuk Islamnya. Itu nak elok. Nanda elok beku orang Islam pindah ke agama lain. Itu namanya murtad. Ya. Kena pengaruh ekonomi, pengaruh pergaulan, hilang iman awak, hilang Islam awak, demi ekonomi, demi uang, demi pangkat, demi jabatan, terjauh agama awak. Itu namanya murtad. Kalau inyo masuk ke agama awak, elok tu nya. Tu sadar nama tu. Kau kunci dulu, kenapa bernama Muhammad, orang yang terpuji. Nama Nabi Muhammad kau ada 5 informasi baru ya. Jadi boleh dicatat minimal dalam hati kalau ada pakai buku. Pertama namanya Muhammad, orang yang sering dipuji. Yang kedua namanya Ahmad. Kata Muhammad dalam Al-Quran ada 4 kali. Di kata Muhammad itu dalam Al-Quran ada 4 kali disebut. Kata Ahmad dalam Al-Quran 1 kali disebut. Ismuhu Ahmad. Nama Muhammad itu juga Ahmad. Apa maknanya? Orang yang sangat dipuji. Kalau tadi sering-sering dipuji, kodok-kodok dipuji, acok-acok dipuji, neko sangat dipuji, Ahmad. Kalau ilmu bahasa Arab namanya sigat mubalaghah. Kalau tadi namanya isim maf'ul. Tadi apa sebutin tu deh, tu sakit apa lo kata tu ya. Jadi Muhammad tu isim maf'ul namanya. Orang yang sangat banyak dipuji. Kalau Ahmad namanya sigat mubalaghah. Sangat terpuji. Cuma je afdalul zikri la ilaha illallah. Afdalu itu namanya sigat mubalaghah. Zikir yang paling afdal, zikir yang orang nilainya adalah kalimat la ilaha illallah. Itu contohnya. Ibu ya, lepas ibu kan. Tak tinggi mek gaji nak. Kau tinggi mek undangan dia kau tu. Kau dulu ya. Pertama Muhammad, yang kedua Ahmad, yang ketiga namanya Al-Hasir. Al-Hasir, orang yang menghimpun manusia pada hari kiamat. Dah tahu selama aku nama padanya padang mahsyar. Mana mahsyar itu tempat kumpul seluruh manusia. Yang menghimpun tu ada orangnya. Panggil wahai umat ke sinilah. Datang ke payung ambo, di bendera ambo ada ko. Al-Wa'ul Hamdi. Yang mengimbau tu Nabi Muhammad. Namanya Al-Hasir. Di umatnya nanti akan imbaunya. Walaupun disudui ada awak nampaknya, dipanggilnya. Itu namanya syafaat. Nanti diuraikan. Nama yang ketiga Al-Mahi. Menghapus kekufuran. Datang Rasulullah, ada berhala di keliling Kaabah. Betul kini kau dalam Kaabah.
Ya, bayangkan saja tu, bayangkan saja ya. Bayangkan saja. 360 banyaknya. Kaabah di dinding Kaabah tu berhala. Disembah orang kafir kunan jahiliyah tu. Datang Nabi Muhammad di pocahan saudaranya. Ayatnya bunyi fasda bima tu'maru wa a'rid 'alil musyrikin. Majulah kamu dengan kerasnya Muhammad sesuai dengan perintah Allah dan berpalinglah kamu dari orang musyrik. Dihabiskan seluruhnya. Itu berhala digantungnya di situ. Orang jahiliyah tu tawaf, maaf apa, bertelanjang. Buka kain sadonya ni tawaf tu. Ini sebelum lahir Muhammad, Ka'bah lah doyo. Sejak Nabi Adam kalau ini generasinya lah ribuan kali dipugar. Sejak Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi seluruh Nabi sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakukan banjir ganya tu Ka'bah. Tu Batu Aswad pindah dari rumah ke tempatnya. Balik dia Nabi balik. Dia anyui mah. Batu Aswad tu anyui. Nabi Muhammad lah lahir, lah dewasa beliau berdebat orang Mekah seluruhnya. Ada hampir suku. Kecil suku ko kami mindahkannya, kami dah mulia. Suku lain kami lah mindahkannya. Datang Nabi Muhammad, dia ambilnya kain model aku masing-masing suku memegang sudut kain ko. Jadi dia ambil sudut tu, ala pecik. Kemudian Rasulullah mengambil batu aswad, hajar aswad tadi, diletakkan ke dalam kain tadi. Inyo meletakkan ke tempat Ka'bah kini itu. Jadi kata gesir, dia banjir, dia lalamu lah pokoknya. Itu sejarahnya tu. Malah dalam buku lain disebut dulu Hajar Aswad tu warnanya putih. Kalau putih tu nama dia tu Hajar Abyad namanya lah. Abyad tu putih maknanya, Aswad hitam. Itu dulu sejarahnya tu. Kenapa bernama Hajar Aswad? Karena banyak umat Islam menciumnya. Itu cerita tu. Diciumnya segala macam, ada orang pegang, ada yang menangi, cukuplah seluruhnya. Dah ribuan tahun mah. 1445 di berapa banyak manusia tu. Jutaan, triliun mungkin banyaknya. Pada hitam jadinya. Dan Hajar Aswad tu bukan batu di dunia, tapi turun dari surga. Dia tu dulu namanya Baitul Ma'mur. Mana Baitul Ma'mur? Rumah yang ramai oleh malaikat. Satu waktu malaikat solat Baitul Ma'mur tu 70,000 banyak. Cik waktu. Namanya Zuhur. Zuhur tu 70. Beko asal beko nya bisa masuk oleh tiba malaikat baru lihat. Dah bisa masuk oleh ini sekali seorang je tanya tu. Aku sejarah lu ko. Baru beko sampai ke Maulid tu. Kalau terbayang Nabi ya. Lagi lah banyak yang umrah, lah banyak yang haji. Lah menangi di situ guys. Lah terpaksa pai ke Pincung Hajar Aswad. Dak tolok ke kawan menolong kerana dituduh guys. Banyaklah pengalaman awak selama ko. Akhirnya awak buka rahsianya tu. Dari Allah itu tu. Nya dulu ke negara lain yang ingin jangan ke Mekah aja tapi haji lagi caknya. Sekali pindah ke negara lain je. Orang Iran ko. Di orang Iran ko inginlah nanti haji jangan ke Mekah tapi tukulah sekali ke Iran ke Irak aja. Sekali ke Indonesia tidak bisa Allah menentukannya. Yang Ka'batullah tu di Mekah adanya. Di Madinah pun tak Ka'bah. Jadi naik haji itu bukan ke Madinah, ke Mekah Al-Mukarramah. Itu mengapa ke Madinah awak ziarah. Orang palunya ziarah ke Nabi kubur situ. Kau sekata ya, mengilami sejarahnya. Lampai nama Al-Hasir. Terakhir nama Muhammad tadi Al-Aqib. Aqib itu maknanya penutup segala nabi. Sama dengan Khatamun Nabiyyin. Tak ada nabi istilahnya lain. Itu bertanyalah jemaah. Nabi Muhammad SAW ko anaknya ada 7. Laki-laki 3, perempuan 4. Nah laki-laki yang 3 ko meninggal ketika kecil. Bayi baru atau masih mudanya lah mati. Nama 3 ko pertama namanya Abdullah. Yang kedua namanya Ibrahim. Itu namanya Muhammad Ibrahim. Yang ketiga namanya Qasim. Jadi Abul Qasim tu Nabi Muhammad Bapak Qasim nantinya. Anak ketik lelaki nanti 3 ko meninggal ketika ketik. Tak ada panjang umurnya dah. Ada 3 tahun, ada 5 tahun mati.
Apa hikmahnya? Dalam sejarah disebut, kalau anak Nabi Muhammad yang laki-laki, panjang umurnya, pastinya jadi Nabi nya. Ini bapaknya keturunan. Hilang mereka pangkat Nabi Khatamun Nabiyan. Nabi terakhir. Itu tidak pernah turun Nabi Muhammad lain. Supaya Nabi Muhammad tidak ada Nabi istilahnya, maka anak beliau Allah sengaja meninggal ketika kecil. Cubaan satu segi, lain segi ada hikmahnya. Melambil anak, kamu lah minum dari pi musik ya. Akhirnya pandai lah. Ya tolong dia asing gitu. Asal itu iwak nge, yo bah. Ya, awak nangge. Memang akhirnya lah mau pandai. Tak jujan itu. Ceramah malam kini tak lama, pada lama 1 jam. Malam tadi setiwang 1 jam lah. Mulai 8:30 sudah 9:30. Kalau kini ko macam-macam ni lah. 20-44. Berarti 12 minit lah. Lah jam 9 tu. Maaf lu ya minum tu. Sama minum lah. Ya. Ya. Ceramah bi aku ya bila tu. Ibu ya. Bakso dia kebun saja, bakso kampung cicik, bakso Indonesia cicik. Kalau dua kawan dari Tran lumpas lah, kalau dua ada sikoa, ada selingnya ya. Tapi banyak bakso kampung. Supaya nyambung. Ini 5 nama Nabi Muhammad. Tidak perlu dihafal nama sampai saja tadinya. Muhammad, Ahmad, Al-Hashir, memimpin manusia, Al-Aqib, penutup segala nabi, Al-Mahi, menghapus kekufuran dan musyrik, dihancurkan dia punya. Mulailah maulud. Ada namanya maulid Nabi. Ada nama maulud Nabi. Kalau makan kuih namanya maulud lah. Tak mulai. Yang maulud tu bahasa Arab. Maulid itu namanya adalah tanggal lahir Nabi, tahun lahir Nabi, tompek lahir Nabi, bernama maulid. Dalam kaji bahasa Arab, di Pulai, di Setiwang, di Candong, di mana saja, maulid ini namanya isim makan. Mana makan ku tompek, tak makan awak kau dah. Isim makan makanun, itu bahasa Arabnya, tompek artinya. Tempat lahir Nabi, tanggal lahir Nabi, masa lahir Nabi disebut maulid. Bila tanggalnya? Petang Ahad, malam Senin, 12 Rabiul Awal. Sambil baca itu, kawan mau tanya kemarin, kami ada maulid kategori kompek aja. Mau jawab, maulid Nabi sekalinya je. Nabi lahir sekalinya di bulan Rabiul Awal. Dia awak ada maulid kedua, maulid ketiga, maulid keempat. Tu awak lah beriman je. Tapi yang sejarah tu tetap maulid Nabi itu sekali. Tanggal 12 Rabiul Awal. Apa hukum peringatan maulid Nabi? Tidak wajib. Tidaklah dilarang. Hukumnya mubah. Apa hukumnya? Mubah. Apa mana mubah tu? Boleh. Tapi kalau di sini kegiatan malam kini kok ada zikir, ada selawat, ada tahlil sudah sembahyang tadi. Yang mubah tadi menjadi sunat. Tadi kan boleh ya. Tapi dia amal banyak, itikaf dalam masjid, adalah mauizah awak, adalah selawat, ada zikir, yang mubah tadi menjadi sunat. Tapi kalau seandainya diperingati maulid Nabi dengan acara dunia menjadi makruh, malah haram. Kamu seperti agama lain pakai kembang api gai atau obor-obor di jalan, tidak sesuai dengan ajaran Islam. Seperti tahun baru orang agama lain. Nan bulia tadi menjadi haram jadinya. Tapi berkumpul di masjid, puasa siang harinya, zikir malam harinya, baca yasin, baca tahlil, tadinya mubah menjadi sunat. Bapa halo awak. Kamu saja itu paling kurang ada 3 pahala macamnya. Pertama melangkah dari rumah. 1 langkah ditulis pahalanya 10. Dia pergi 10 dosa. Dia angkat 10 derajat. Nan doko tu. Kalau doko tu kena langkahnya.
Kenapa jelangka ketika itu datang? Ya saya tak tanya beliau tadi mah. Mangko datang di Langka ketika itu di zaman Nabi lado tole, lado ndale, nado baru untuk ko melangkah, awak melangkayu. Samoy na yaji dalam Quran tu na yaji ko jalan kaki, rijalan wa ala kulli domirin. Naik haji dah kamu pertama jalan kaki, bila awak sampai itu? Nawak Indonesia ya lalu. Itu ayatnya. Membacalah ayatnya lu wa azin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli domirin ya'tina min kulli fajin amik. Ajaklah, serulah, imbaulah orang menunaikan haji ke Baitullah. Ini akan datang nanti pertama rijalan, jalan kaki. Bila sampai orang Indonesia ko. Kapal laut dulu 3 tahun, 3 bulan ke lebih. Agak pesawat lah 9 jam gini dia. Tak bisa jalan kaki. Wa ala kulli domirin ya unta yang kurus. Mana domin itu untuk kui lah. Tak ada kopuk Betulnya nah dalam Quran tu. Ya'tina min kulli fajin amik. Ini akan datang nanti dari daerah dan Jawa. Termasuk di Indonesia. Wah Hindia Belanda nama lu ko. Indonesia datang yo. Aku kono langkah ketika itu berjunto. Dia tonglah langkah satu langkah. Kalau kini Honda bertambah biaya BBM minyak mahal kini. Tuhan tahu tu je. Ya awak kali sekitar tu rokok kan. Tapi seperti jemaah Satria tu dari Riau, dari Jambi dia datang. Datang gua langkah tu deh kalau langkah. Atau dia tu tadi tambah biayanya lah. Kerusakannya lah. Allah tahu tu. Kau sakit ya. Nah rokok tentu ngenik langkahnya. Nak jauh-jauh langkah. Masuk ke masjid, tiba di pintu tu dapat lah pahala doa masuk masjid. Kalau ada nak lu hafal mau baca malam kini kau akan datang sok baca sendiri-sendiri. Jadi masuk ke pintu tu tadi baca doa. Ikuti lu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli zunubi waftahli abwaba rahmatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Tuhanku, ampuni dosaku dan bukakan kepadaku pintu rahmatmu. Wahai Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ini kalau dah baca tadi, kinilah baca tu. Lah lapek palo tu tu. Hendaknya taruh. Kini ke nak lu lapek dingin anda. Beko tu di rumah ulang dia. Ya. Le datang masjid datang tu 5 kali, sehari 5 kali masuk langkah tu. Masuk masjid langkah kanan dulu ya. Lah tiba di masjid sembahyang tahiyat, lah tahu seluruh awak. Itulah pahala tu. Duduk kini ko iktikaf namanya. Mungkin mulai maghrib sampai pukul selesai ada 3 jam di situ. Bisa 4 jam. Iktikaf sebentar lama Allah beri pahala. Apalagi berjam-jam. Ulang lo balik kalau lupa tadi, tolong ikuti doa iktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf dalam masjid ini sunat karena Allah. Itulah pahala satu-satunya tu. Jadi 5 macam minimal bentuk pahala. Li salat jemaah awak tadi maghrib dapat atau isya yang dapat pahalanya 27. Salatul jemaah afdalu min salatil fardhi bi 7 wa 20 darajatan. Tu hadisnya. Sembahyang berjemaah itu pahalanya 27 kali lipat dari sembahyang sendirian. Minimal berjemaah seorang imam, seorang makmum. Kalau tak tahu kerja ke masjid di rumah saya berjemaah. Tapi lebih afdal di masjid. Ya dek pandai kau kodok minum jadi. Tak mau apa ya. Jangan lain beko nanya tensi ah. Lah. Baru sejarah Maulid Nabi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi kita umurnya berapa tahun? 63 tahun.
Yang 63 tahun tu di Mekahnya 30 tahun. Di Madinah 10 tahun. Umur beliau 63 tahun. Ayat turun selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. 5 angka 2-nya. Dalam ayat keturungan mulai dari Al-Fatihah tadi. Kalau mulai Iqra tu sampai terakhir. Selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Digenapkan 23 tahun. Berubah dunianya. Bukan main. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau ya Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh alam. Alam tu masih Allah, selain Allah bernama alam. Jangan dikira alam tu dunia saja. Di atas langit alamnya nama tu. As-samawati wal ard, langit dan bumi itu alam. Seluruh alam ku bersyukur Nabi Muhammad ku lahir. Malah binatang pun merasa gembira datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa contohnya? Dalam sejarah disebutkan sebelum Nabi Muhammad lahir, kalau ingin membuat gulai kambing atau gulai sapi, gulai kerbau bahasa awaknya, tak perlu direbih dulu. Ambil 60 saja. Ambil po kat setengah kilo. Tak ada biarnya dah. Itu kan aneh tu. Ai mana tunjuk dah awak. Biar yang dan lain tu diubek balik. Ada alatnya mah. Ini jalan dia. Sah tentunya tu. Ini orang jahiliyah mah. Gembira lah binatang kau sekali. Kok mati lah jadi mati wak aja kan. Lewat biar tu. Betulnya nak. Cuma kado hadisnya, kalau kamu menyembelih, tajamkan pisaumu. Dan jangan dicolik-colikkan pisau tu ke mata nyo. Tambah sakit dah ibu tinjuk kau. Pakai kilik betul takut nak buat. Tak lah. Iya, langsung sekali. Tajamkan pisau dulu, baru nyembelih. Sampai ke situ nikmatnya, rahmatnya. Bismillah Allahu Akbar. Dah tahu seluruh kan? Aku namanya alam merasa nikmat. Dengan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Ayat yang kedua. Kami tidak utus engkau ya Muhammad kecuali untuk seluruh umat manusia. Basyira wa nazira. Memberi kabar gembira, memberi kabar duka. Cerita elok Nabi menyampaikan. Cerita yang buruk sampai elok. Amanu wa amilus solihat. Orang beriman, beramal saleh. Walahum ajrun ghairu mamnun. Nya dapat pahala dak putus-putus. Masuk surga. Itu namanya berita baik. Nya dia orang tak percaya kau tak dosa surga tu aja. Neraka tak dosa di dunia aku aja. Surga kau di dunia aja. Neraka dunia aja. Lah bagi awak lah hebat awak tu lah surga aja. Padahal Al-Quran tu surga di akhirat nanti. Di dunia aku namanya perskot. Contoh orang beriman beramal saleh hidupnya akan bahagia, hayatan thayyibah, amannya. Tapi walaupun banyak kekayaannya, tapi kalau tidak beramal saleh, nya gelisah. Itulah maksud contoh dari cik mah. Banyak orang yang kaya tapi dah buat masjid je. Nak buatnya hotel banyak-banyak. Waterboom dia buat ya, rumah makan tambah taklah seluruh orang kaya umum buat masjid je, buat salah tak. Nampak halonnya di akhirat di dunia awak merasakan bahagia, tenang orang, senang. Lagi berbahagia ada di dunia kau, namanya harta wakaf mengalir sampai hari kiamat. Lah mati awak, mungkinlah sekian keturunan. Dia ada orang sembahyang di situ, beramal di situ, baik musala, baik masjid, baik madrasah, baik panti asuhan. Selama itu pahala mengalir ke orang yang meninggal tadi. Itu benar. Tu apa nama tu? Tu namanya basyira. Apa namanya? Basyira. Kabar gembira. Nazira, kabar duka. Bahasa kampung awak pertakui. Kalau seandainya tidak beramal, tidak salat, masuk neraka. Ada pertanyaan. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Apa kami masuk neraka? Kau kamu dulu. Nama nerakanya sakar. Mereka menjawab lam nakum minal musallin. Di dunia kami tidak salat aja. Langsung ngaku sekali. Inyolah jauh. Itu Al-Quran tu ayat
Dek pun kamu narko aja nya. Narko sakar ko nama narko ke ada tujuh, ada sakar cik namanya. Nyolah jawab, lam naku minal musallin, kami tidak mayang lu deh. Kalau mau sembuh ayat itu ada kami tidak berinfak ada di situ. Kami tidak berzakat ada di situ. Tapi ya itu antara lain. Jangan terkicu lah di dunia apa? Dunia yo, tapi jangan terkicu. Jangan kata kicu. Masuk kampung lah, jangan terkicu. Dan lama terkicu toga. Mana kicu toga tu? Bukan nak terkicu, terkicu seorang itu. Adalah ayat tu. Ayat. Iya. Tak sadar awak dah tu. Mau yang mau kodok mencelik kali itu. Siapa nak golak mencelik kenyok tu. Tapi kalau orang mau mikir ke jalannya. Nyaloknya. Ayat mengenai tidak boleh terkecuali di dunia tu. Wala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan sampai tertipu oleh hidup di dunia. Ayat berikut, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Hai orang yang beriman, jangan sampai hartamu, anakmu membuat kamu lengah dari berzikir kepada Allah. Kata kuncinya zikir. Mulia menjadi orang hebat. Tu upi dari padang tu ke kadang tu orang tingginya. Suram buat itunya. Dah meninggalnya. Herman Nawas namanya orang apa? Orang Selungkang. Betul Rahmah tu Pak Haji lah meninggalnya Imran seorang tu. Masjid dibuatnya. Jadi lalu contoh dah waktu ini alhamdulillah. Lah pernah ke tepi lawi di Padang, Masjid Al Hakim. Surang lah buat itunya. Mengalih kainnya dia apa tu di Malaysia. Lah banyak contoh tu. Di Demas Raya baru ikut contoh cik. Nan lalai musuhnya tapi lu mau buat lah. Ikut malah pun lu musuh yang lah. Iya juga. Leo nak marah. Leo nak. Ya le. Bisa sampai ke koma. Ya. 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 Mana ngau kodoknya. Tapi ya porok lagi sekali kau punya tu. Ambo tercengang lo sekali kau nya. Kira je lah maju kira tu. Lah 3 tahun kecil ketua tadi. 2 tahun baru operasi tapi lah 3 tahun memang mananya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita lanjutkan. Jadi judul tadi dah lupa Muhammad uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Sampai hari ini lu ada akhlak manusia lah yang sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawan kawan orang barat, orang timur dimanapun mengakui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaknya baik. Tapi kenapa dia tak mau masuk Islam? Gengsi dong. Itu saya kata mah, gengsi dong. Nah nanti nuraninya lah ngakui mah, tapi tak mau ngaku tu lah. Wak sama wak banyak mah dia tu mah. Tak mau ngaku, nyolah joleh kawan tu berlebih padanya. Tak mau ngaku tu lah. Diuji cuba yo. Itu namanya gengsi dong di orang yang kata tu. Nah sebenarnya orang tu lah ngakunya. Muhammad ya ada kelebihannya, akhlaknya baik. Itu jaminan tadi. Membaca ayat berikut. Al-Qalam ayat 4. Surah Al-Qalam ada nama surah Al-Qalam ayat 4. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau ya Muhammad atas budi pekerti yang luhur dan elok. Sehingga beliau mengeceklah dalam hadisnya, inni bu'istu mukarrimul akhlak. Aku diutus liutammima, menyempurnakan makarimil akhlak yang mulia. Itu makodo seminarnya nang kurik kundi malah lepet yang bawa. Kalau tu dah tu pe mo. Nang kurik kundi nang merah sago. Nang bayak budi nang indah baso. Elok baso basiwa. Harimau mana di dalam keluarnya kambing juga. Kecil kawan munafik maja. Nyo nak bongi, pi senyum dia. Tapi kalau nak bongi tak mau senyum dah. Tak mau senyum. Siram kuat. Tapi itu suruh perintahnya. Walaupun harimau di dalam imau, harimau imau lo lah. Imau di dalam keluarnya kambing juga. Elok ke kawan? Manis ke kawan? Hati tersinggung ke? Sama yang lagu anak muda tu sakitnya tu di sini. Tak tahan awak you sakit ya tiwa. You tersinggung awak. Tapi elok you awaknya. Apa buat itu? Ada hadisnya. Tabassumuka li akhika sadaqah.
senyummu kepada kawanmu sedekah. Tu ahlak. Mengenai ibadah itu ya, membuang duri di tengah jalan adalah ibadah. Ini kalau berlubang jalan yang mukumawa, dak tunggu lo PU reta. Dak sampai satu saat semen awak lah timbun lah. Cari kerekel agak setengah otot timbun ini mukumawa. Itu dah ibadah jadi. Ya. Tak sumbang mau tu. Tidaklah sumbang untuk masalah itu nyolanya tu. Jadi sakit-sakit ibadat tu mau duri tengah jalan, apalagi gotong royong, membela negari, apalagi gotong royong masjid, musalla, kampung, kerja pemerintahan, jadi pegawai negeri, niat lillahi ta'ala, ibadah, ke sawah, ke ladang sawit, tapi piti, sekolah anak awak, pergi ke masjid, pergi ke surau, ibadah lillahi ta'ala. Pokoknya niat dulu. Tadi kan senyum, itu ngenek modalnya kan, tapi boleh mengaku tu. Senyum tu kan tak pakai modal lah. Tapi payah buat itu. Mangke boleh itu murahnya lah. Walaupun payah awak, itu beda dengan lah paham dia. Kari lah mengaduk lah tu. Kalau lo konsul aku tu. Ayo kita tariknya tu. Pinjam mengilah tak? Kemudian sebelum Nabi Muhammad lahir tadi disebut zaman jahiliyah. Tahun gajah tadi disebut dalam surah Al-Fil. Hafal dia seluruhnya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Adakah kamu tahu melihat perbuatan Tuhanmu terhadap tentara bergajah? Itu maknanya ashabul fil. Alam ja'al kaidahum fi tadlil. Apakah Allah tidak menjadikan mereka tipu daya mereka dalam kesesatan? Itu makna tadlil. Tarmihim bijaratin misjil. Allah melempar mereka dengan burung-burung sijil. Faja'alahum, jadi mereka seperti daun yang dimakan oleh, hancur seluruhnya. Ketika disinggung dengan awak tadi, apa nanti gajah itu? Ada Raja Abraha namanya, dari negeri Habsi. Datangnya ketika itu, dia tahu Muhammad akan lahir. Dia ingin menghancurkan Kaabah. Di tahun itu Nabi Muhammad lahir. Pada mula tahunnya tahun gajah. Lalu tahun Masehi lah. Lalu tahun Hijriah awak mudik ini lah. Ya, tahun dibuat sesuai keadaan. Pada mula tahun gajah. Ai kemanya kau? Disebut ini kau. Kalau wan niat buat, pasti ada baliknya. Di Raja Abraha tadi niatnya salah, hancur sekali. Juga gajah-gajahnya. Juga prajuritnya sekali. Jadi jangan niat buat ke kawan. Lama lambat nanti pay kawan. Kalau tadi kontan mah, babayu sekali. Ayatnya in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Bila kamu berbuat baik, kebaikan untuk kamu sendiri. Kalau kamu berbuat jahat, untuk kamu sendiri. Awak napaknya. Balik kawan kalau nak buat tadi, elok baliklah kawan. Ada yang paling aneh. Awak menolong aku, bisa balik si orang lain ni tu. Nah, ikut awak tolongnya, ikut tuan balikkan yang lainnya. Nah, ikut barangkali tidak terima kasih ke awak dia. Dan sedang tolong tidak sapunya awak lain. Kirun yang lain nama baliknya awak. Ada kawanmu tu mengecek kan. Kalau ada anaknya sekolahnya anak orang, anaknya dia ginya peti, anak kawan tadi dia ginya lebih peti. Ngeceknya, puk kemudian itu lun tahu lo anak awak kamu lewat lah cik. Nak kamu lewat jasa kawat lun tahu lo lewat lah tak. Bisa orang lain. Orang tak pernah awak baik kenya bisa nolong awak. Mati awak tengah jalan, mati kejang awak, jatuh dah, sanak jauh, kakak jauh, adik jauh, dan nolong orang nak kenal jawab. Tak sekampung jawab, tak kenal semua sekali, dia nolong awak. Betul mana? Akibat kebaikan awak karena lain. Dia batin tak pas lah, kasih awak baik, nyo malay, lu tahu lah. Cuma awak ilas. Itu muka doa ayat lain, Surah Mudassir. Bila tak jual kecil kau berarti bibimu masjid ya. Minum boleh tak? Kita kau tak jual mah. Matu di masjid tu. Wala tamnun tastaksir, itu ayatnya. Jangan kamu memberi sesuatu kerana mengharapkan balasan yang lebih banyak.
Ikhlasilah awak. Menolong ya nolong. Kita lanjutkan. Kenapa Nabi Muhammad diakui oleh lawan dan kawan? Membuat contoh, tadi lu sampai ke situ lah. Seorang dari barat, namanya barat, namanya Mitchell Hartz. Datang gua nama orang Mitchell Hartz. Kalau tulisan Michael Hartz, Mitchell Hartz. Nyo mengarang buku dalam bahasa Inggris, buat terjemahkan. Terjemahnya 100 tokoh berpengaruh di dunia. Dia buatnya dalam buku itu 100 tokoh yang pengaruh di dunia ko. Nomor 1 dibuatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyo Islam kira. Diakui nyo tu. Ko judul tadi ko melanjutkan tadi kalau sampai lah diakui nyo. Nyo Islam kira. Di bawah tu baru nama orang lain. Bersobik namanya Socrates, Plato, Aristoteles, John Locke, John Dewey, banyak nama lain. Orang barat seru tu nya. Orang Yunani. Dan nomor 1 buatnya dah. Nomor 1 Nabi Muhammad. Walaupun dia Islam. Kini orang barat lah pandai baca Quran. Lalu kini doktor dalam bidang tafsir Al-Quran lah pandai kini orang barat. Mengarang tafsir ko pandainya. Walaupun dia Islam. Kau pun namanya kau pengakuan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah bagaimana soal alik. Lah ulang kaji lama balik apa saja kelebihan Nabi Muhammad mangkonyo baik akhlaknya. Reformasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyelahir ke dunia maulid Nabi ko 3 bidang. Ya, jam tak perlu jelik lah dah. Nanti matiin saudara pengurus. Itu tu jangan lambek je. Kau jangan lambek. Jangan lambek. Itu jangan lambek tu. Lah 9 seperempat aman tu. Pertama di bidang akidah. Orang jahiliyah tadi menyembah berhala, menyembah batu, lama singgung tadi. Yang kedua di bidang ibadah. Ibadah tak semua jawab lah. Lah disinggung dengan tadi. Yang ketiga di bidang akhlak. Dan bayu mengenai menyembah berhala tadi lu sampai lah. Berhala tu nyu membuat ada dari batu, ada dari kayu, malah ada dari kuih. Kan aneh tu. Ada dan kuih dia buatnya. Beko bila laparnya dimakan tuannya. Atau mungkin jahiliyah. Jahiliyah tu bahasa Arab, pesawatnya entong. Bahasa tu Padang tu. Jahiliyah tu bahasa Arab, pesawat entong. Masakah Tuhan nyolam buat, nyolam makan? Dah masuk akal dia tu. Itu dua orang jahiliyah tu. Apa kebiasaannya? Pertama kebiasaannya minum mabuk. Zaman tu mabuk baru khamar. Dalam Quran ada tu. Yas'alunaka 'anil khamri wa maisir. Qul bihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Mereka bertanya kepadamu ya Muhammad tentang khamar, tentang judi. Jawablah, ya ada manfaatnya tapi dosanya lebih dari manfaatnya. Itu kebiasaan orang Arab. Khamar ketika itu tradisional. Tua, kalau di Medan apa nama itu? Tua nama orang. Niro itu dia apa kan? Bahasa dokternya difermentasi namanya. Dia nak kat 3 hari. Bekonya berubah masamnya. Awak minum tu. Itu tua nama ketika itu. Dari buah tambar dibuatnya. Itu orang jahiliyah. Yang bayu jahiliyah modern. Kini jahiliyah modern mau apa? Wa entong bagat jodik dekat entong tu benda. Kalau jahiliyah tadi entong nyin. Kalau jahiliyah modern entong belagat jodik. Kan jodik belagat entong. Ada apa semindang tu? Kalau orang jodik belagat entong tajun duk orang. Ulang lihat. Kalau orang jodik belagat entong tajun duk orang. Kalau seandainya orang entong belagat jodik tajun duk orang. Wah boleh tak kicau ko off the record ko. Negara awak kini tak kicau ngene ta. Urangnya lugu, sederhana, lunak, kira tak kicau awak. Di kampung ada nama dia tu. Jadi kalau lunaknya percayanya lunak tu bisa silip mah, tajam makan tu. Tapi ada orang nak kasar tapi hatinya elok ada tu. Keciknya berentang-berentiangnya. Iyo dia kira. Kau boleh, kau tak boleh caknya. Tak singgung orang ketika itu, kira iyo dan keciknya dah. Nah, kau tak manis seluruhnya.
silakan Pak, silakan Ibu, iyo mah, kira jatuh adanya. Jadi jangan itu adalah bahasa Minang, kalau puji menjatuhkan, upe menghidupkan, puji mematikan, upe menghidupkan. Bahasa Minang kan memang agak lain maknanya ya, ke dalam tu. Itu Nabi Muhammad tadi tu. Apa sifat beliau dalam waktu dapat pertama siddiq, ulang kaji lah mulai kaji pulai. Apa saudara awak? Siddiq benar luar dan dalam. Kalau benar di luar, dalam dak apa namanya? Munafik, musang berbulu ayam, menuukkan seiriang, mengunting dalam lipatan, dalam iyo ada indaknya. Monggoknya, pada monggoknya. Akhir dak tu dah. Dulu seminang tu tunjuk lui ini yang makai nanti video kayak je gua mengaitnya tu ada yang sedikit luar dalam iyo kecil lidah iyo kecil hati nah iyo nah tidak terus terang katakan sejujurnya dia anak muda tu katakan sejujurnya jangan ada dusta di antara kita. Nah itu bahasa wadiknya. Nah yoi lah tu siddiq. Qul huwallahu ahad. Kau contoh ke akidah. Katakan Muhammad Allah Maha Esa. Esa zat af'al sifat. Tiga tu Esa. Kecil lidah yo, kecil hati yo lo. Kalau di agama lain ke Tuhan yang Maha Esa, Pancasila. Tapi Tuhannya tiga tu. Membuka rahasia. Orang Kristen Tuhannya namanya Trinitas. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Ruh Kudus. Nama Bapa tu Allah, dibacanya Allah. Tuhan Anak tu Nabi Isa tu. Kemudian Ruh Kudus melakukan Jibril. Orang Hindu namanya Tridharma. Tiga lah Tuhannya. Brahmana, Wisnu, Siwa. Nama dia pandai kini ko lainlah Tuhan ko cakap. Beku hujan lainlah Tuhan tu cakap. Sakit awak ko Tuhan lainlah ko jauh ko cakap. Angger beku maksudnya Tuhan lain aja. Dia ada ruh Tuhan ko Tuhan. Iya banyak Tuhan, tapi detik itu hanya Maha Esa juga. Kau apa namanya kau? Siddiq benar luar dan dalam. Kau sama awak itu iyo nenek ndak jangan tak itu kawan awak. Tak boleh mulang kaji lama sebelum sudah. Beliau ani walau ayat. Sampaikan dari aku walaupun sepotong ayat. Jadi yang menyampaikan tabligh bukannya ulama saja, awak sama awak di rumah tangga anak awak keluarga awak suruhnya sembahyang, itulah tabligh nama itu. Ada hadisnya, murus sabiya bis salat idza balagha sab'a sinin wa idza balagha 10 sinin fadribuhu 'alaiha. Suruh anakmu salat kalau usia sudah sampai 7 tahun. Lah sampai 10 tahun fadribuhu 'alaiha. Pukullah dia. Jika ada anak awak lah 7 tahun lebih umurnya boleh pukul sayang. Istilah guru pukul edukatif persuasif, pukul sayang. Moyang lah, moyang lah lain. Tapi tidak sakitnya dah. Tapi awak tanganinya, badadaga nak awak tadi, kalau gawat tadi, nyo tak mau moyang, awak taat mah, ini awak taat sama nyo. Awak tangannya sampai berdarah, malah punya ke polisi, namanya KDRT. Kekerasan dalam rumah tangga. Beko polisi menyepi awak mah. Walaupun anak awak mana awak tekan dengan, walaupun isteri awak mana atau suami mana, kan banyak di TV awak lihat. Ada bini yang mengadu, ada lelaki yang mengadu masalah tadi. Jangan berdarah le, dijontik lingo pernah awak mah. Selama awak ada elok punya tu, awak ada elok. Ini dua elok lah bangai, bapak elok lah bangai, tak dua nak melapor. Kalau melapor lah banyak usul penjara kau. Iyo, itu pun undang tu. Kata-kata saja di WA kena itu. Lamanya usul penjara kini. Dia buat di WA. Dia pandai menulis kau. Buat sekali. Kira salah pencet. Dia boleh penjara sekali dipanggilnya. Betul mana? Yang ketiga amanah, jujur. Yang keempat baru hafal dewa fatona. Jangan fitnah baca fatona. Tidak fitnah, tidak tareto, fatona. Arif bijaksana.
Dalam bahasa Minangnya, tahu je bayang je, kia. Alu makilek, lawa kalam. Tak kilek ikan dalam bawi, tahu jantan betinonya. Tahu je bayang je kia. Itu namanya fatana. Terjemahnya memang cerdas, tapi mesti gitu. Nya dulu orang dah arif tu. Lah jale kecil kawan kinyo, nyo biasanya. Masih pakainya nya. Lah kinyo lah mak kecil orang, lain nyo disebut. Tapi menyindir baru, anyo dak ngerti tu dah. Awak mah anu aja. Ndak boleh dah. Atau terlalu arif, terlalu parasawat, tak boleh dah. Mengecek kawan berdua, kalau nyubi ambu rumah ya. Awak tak singgung seorang aja. Cuma kalau adalah hadis, jangan kamu berbisik berdua. Kalau awak bertiga, tersinggung kawan seorang. Ayat, boleh berbisik, tapi berbisik kalau ingin berwakaf dan bersedekah. Nan elok bisik-bisik awak. Ni kalau bisik kau nak gaya dah, pergi wakaf. Agil tu dah. Kau cerita, kau cerita, dah ada semi kan dah. Kau bisik sama awak ya. Boleh tu. Nama tak boleh tu, babisik menyebut kawan. Menyebut salah kawan. Itu tak boleh dah. Ada aturan seluruhnya. Lah, yang ngenek tarik dah. Tak kau ya 5 minit lah ya. Ya. Lah 9:30 kurang 5. Mau ya bu ya. Kita mau di. Kita masuk ke pengurus KPRI ya. Dia sesali kemari ya. Malam tadi 1 jam ya. Kemudian sifat Nabi supaya terakhir, contoh teladan yang baik tadi, beliau termasuk orang tidak pendendam. Tidak pendendam. Pernah Abu Jahil membuat lubang. Turun Abu Jahil buat lubang kau supaya Nabi jatuh ke dalam lubang tu. Kali dia tak semua dah lubang sengaja untuk menyentuh Nabi. Lah sudah lubang dia buat, Abu Jahil pura-pura sakit. Dia tahu hati Abu Jahil, apa entong? Abu Lahab, bapa emosional, abungi. Kepala Abu Lahab, adalah ayat itu. Ya, Abu Jahil itu apa entong tadi? Tadi ke jahiliyah, orang entong tadi kan? Apa Abu Jahil? Dia buat lubang naknya supaya Muhammad jatuh ke lubang tu. Sudah tu pura-pura sakit, datang Rasulullah untuk menceliak pamannya, pakteknya Jerawat. Hampir Nabi Muhammad jatuh ke lubang dari Abu Jahal. Datang Jibril, Muhammad, ini ada lubang, tolong menghindar nanti jatuh. Itu ya, Nabi mah dapat wahyu, malaikat nama Maryamnya taruh. Lah tiba di rumah Abu Jahal, kira ya Abu Jahal tu dah sakit biasanya. Kecek bawa pangga sakit tadi je, Jerawat. Kira pangga nak sakit dia je. Dia dah mau mengenek Jerawat. Baliklah, sudah kau balik. Lupa Abu Jahal atau Abu Jahil, ni boleh dua baca, boleh Abu Jahil. Kalau pakai Abu Jahil bapa nan entong. Kalau Abu Jahil bapa entong. Tak ada nannya dah tu. Simpael apa tu? Jahilun, orang bodoh. Jahil, bodoh saja. Ini bacaan tu Abu Jahil. Abu Jahal. Ketika dia kembali situ lupa Abu Jahil besarnya buat lubang, ingat dia jatuh. Muhammad tolong ambo jatuh. Dia pun paman, aduh siko dah tahu jalan tadi cik Nabi. Dak kena ya tolonglah bolu cik. Datang Nabi ke situ. Dia mau nolong pamannya, tapi bacalah syahadat. Ikar ke lah bolu cik. Ikar tolong kemudian tak. Etong kuda ke etong dicari dia wak. Cari etong mereka je. Nabi ingin janji dulu. Dia tak mau dulu dah. Etong dulu, etong ditepati. Etong kemudian dicari, hanya tu dicari biaknya. Di Nabi kau toleransi lah namanya, ya. Orang lain lah bisa lah menolongnya sepanjang tali dah bisa keluar dah sampai dah. Tiba Nabi Muhammad di tangan saja. Dia mukjizat keluar Abu Jahal. Tiba dulu sama yang tadi, lalu memang je. Itu pasal waktu. Tak mau ya tu ah. Jadi nah hidayah aku dari Allah. Jadi bola tiawa. Awak menyuruh sembahyang, yo, menyuruh puasa, yo, menyuruh ngaji, yo. Tak maunya hidayah dari Allah. Tak dari awak tu dah. Ada ayatnya. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallahu yahdi may yasha.
Muhammad, engkau tidak bisa memberi hidayah, petunjuk kepada orang yang engkau kehendaki. Memberi hidayah itu Allah Subhanahu wa taala. Itu mana? Jadi Nabi amanahnya. Lah, contoh yang kedua, Nabi toleransi, pemaaf. Ketika Nabi ke sembahyang ke Masjid Nabawi atau di Mekah, Masjid Mekah, duri dipasang di tengah jalan. Kok ini namanya ranjau supaya Nabi kau naik. Tak punya baru ada. Dicatnya dinding tempat salat Nabi Muhammad, masjid walaupun sederhana ketika itu baru rumah dia gini lah. Aju kulit untuk, ya tahi untuk, tahi binatang, tahi manusia. Dihina Nabi Muhammad. Kesembahyang Nabi Muhammad dijorek dia Abu Lahab. Muye kau. Baca rumah ti ayat tabat yada itu isi tu ya. Jadi isteri tabat yada Abi Rabi wa tab merugi di tengah Abu Lahab. Ma'agna anhu malu wa makasab. Harta Abu Lahab. Tadi ke Abu Jahil, ke Abu Lahabnya lah. Harta Abu Lahab, usaha Abu Lahab tidak membelanya. Nanti akan masuk ke neraka Lahab, neraka yang pakai gejolak. Wa mar'atu hammalatul hatab, istri Abu Lahab, bininya cerawaknya membawa kayu bakar. Di dunia itu kerajaannya, di akhirat nanti seperti itulah buat. Dia kejam kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak dendam. Itu mana? Pemohon. Awak telur pada itu tu, orang buuk kawak. Ya, tu nampak ya. Bibu ya. Kalau ada orang salah kawak mau ni lahnya. Pak wasfahu. Caranya aku menghilangkan dendam. Dua caranya sebagai penutup. Salah orang kawak lupuan. Salah awak ke orang ingat tarik. Dia telur tu. Orang salah kawak lupuan ni lah. Tak ada salah. Anggap angin lalu, keceknya banyak, munculnya pada, kelakuannya buruk kawak, dibagailah buatnya, nama tu orang jahat, dianggap angin lalu. Lihat tolak tu. Tapi salah awak kurang, kono tarik. Ini salah orang tu kau ulponnya, salah awak, kono tarik. Tersinggung saya mungkin dia embo. Bekombo datang ke rumahnya sudah semai murid. Tak mau sekali. Yang ini. Ya kalau itu kawan awak sekolah yang dari teran dari dalam tadi, ajak contohnya dia, tainjak dia kakinya dia awak, kaki mas Jawa aku, sepatu baru, terompau baru, nak minta maafnya, mas maafkan saya, kaki saya terinjak. Itu kan aneh, tak? Inyo kesakitan inyo minta maaf, terompau baru. Sepatu baru, kira kawannya tinjak. Inyo minta maaf. Kau apa kira-kira pasawak? Dak amato ane maju kan langsung sekali itu. Syukur ku dak kena tampal. Mentang-mentang sepatu baru banyak ketua-ketua mah. Nah, kaki saya terinjak masih. Kira lebih putih untuk kakinya dak. Bapa buat pada itu. Podinya tapi mohon. Cara yang kedua, Joso kawan dan tadi ada contohnya Joso kawan lupakan saja. Joso orang kawan kena. Kalau tak di guru SD aku dulu tak kena dicamarkan boleh. Betul dia wah. Kalau tak di guru TK aku dulu tak kena di guru lah boleh. Kamu kalau ada yang kumpul salam lu tak kena diperbesar boleh. Dia ku Hamzah lu mah. Dia ku kecil lu mah. Nyoba banyak mati kok guru. Dia lupa jo seorang kawak kono tadi tapi jo sawak kurang lupuan. Tadi ada contohnya buat nolongnya dulu lupuan saya tu. Apaan tu? Syarat tidak pendendam. Apa tadi syaratnya? Tidak pendendam. Dua terakhir. Tadi ke terakhir pertama tu, terakhir kedua. Kini ku ada istilah supaya awet muda. Ubi awet muda aku kaji malam kini. Pertama tahun induk tanya Bapak. Minum teh pagi hari selain bulan puasa. Tidak pakai apa tidak pakai gula Yang kedua olahraga teratur, pandai satu. Yang ketiga kaji malam kini, baikkan hati dengan seluruh orang. Waktu boleh bayar tu. Lalu hati mudah katanya. Tapi kalau hati elok cepet tu bapa tutuk je baratuk orang gawak.
Umur baru 45. Betul lah bentuk 75 tu lah. Ya, lantaran tadi itu atiwan elok. Tapi kalau atiwan elok, tak kiculu orang lewat. Kalau umur kau 55 maknya. Kira lah 75 ya. Jadi penampilan tu ada hubung hati. Ayo baikkan hati. Namanya kalbun salim, hati yang baik, sejahtera. Dan tadi namanya kalbun maridun, hati yang sakit. Ambillah yang kalbun salim kau. Kita suka anggota majlis zikir, namanya kalbun salim. Lah sangat sebelut. Ya. Besok adalah cara dia Polisi Agung ya. Jadi mudah-mudahan pertemuan malam ini awak seluruhnya pertama sangat mendukung kegiatan di Masjid Muhammad. Tolong sampaikan nanti ke beliau. Ini sedang dipandang ini ya. Ya, mudah-mudahan kau berlanjut, jemaah semakin meningkat dan pengembangannya sesuai dengan konsep pengurus selalu hendaknya bisa ditingkatkan. TK, SD dan selanjutnya. Kalau pengajian lah banyak sekali. Alhamdulillah. Mari kita tutup dengan doa. Pertama minta kepada Allah iman teguh, persatuan kuat, dan awak diakui oleh Nabi Muhammad sebagai umatnya sampai hari kiamat. Dan diberi syafaat hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim wa ilahil muslimin wal muslimat wal mu'minin kiramun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Ya salam ya salam ya salam. Allahumma sallimna wa sallim biladana wa sallim qaryatana wa sallim jama'atana wa sallim umurana wa sallim ahla baitina ya rabbal alamin. Ya wahhab ya wahhab ya wahhab. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khzul man khazala dina Muhammad. Allahumma la tusallin alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma hasil muqsudana wa niyatana wa hajatana ilal khair. Wasil muqsudana wa niyatana wa hajatana ila sa'adah. Wasil muqsudana wa niyatana wa hajatana ila manzilatil aliyah. Allahumma yassir lana umurana wa hasin maqasidana. Allahumma yassir lana umurana wa hasin maqasidana. Allahumma yassir umurana wa hasin maqasidana. Ya Allah Tuhan kami, Maha Pengampun, Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa para pemimpin kami, dosa besar atau dosa kecil, disengaja dan tidak, lahir batin siang malam. Kami yakin ya Allah, bagaimanapun banyaknya dosa kami, namun ampunanmu ya Allah lebih luas dari semua itu ya Allah. Ya Allah ya Ghafur Rahim. Ya Allah ya Maha Pengasih Maha Penyayang, jadikan negeri kami ini, daerah kami ini, negara kami ini aman sentosa, bahagia, sejahtera lahir dan batin, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ya Tuhan kami, malam ini kami berarti maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami ya Allah umat Muhammad yang setia menjalankan ajaran ya Allah dari dunia sampai akhirat. Ya Allah Tuhan kami, jadikan kami mendapat syafaat dari beliau pada hari kiamat ya rabbal alamin. Ya Allah Tuhan kami, terimalah doa dan perang kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Rabbana fastajib du'ana fa innaka la tukhlifu mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah